Our ladies are starting their third round for the kneel jump. She should have. Sam, can I just add a name? No, for one hand, for sure. Yeah. Gonna have the athletes pick up all their garbages. If you have garbage money, attakkumik, put all the recycled bottles in the recycle bins. Please, qujanarmik. You guys can kindly do that. Pick up the garbage money to me. And if it's not, even if it's not yours, please kindly help each other. Okay, let's keep this gymnasium nice and clean. Thank you. Three, junior female. I wonder if Olivia should try. I don't know how high she. That's okay. Check the boys. They're all right tonight. Added Christie's. James is first on this one. One hand. Oh, okay. I thought you just said you were gonna do it. Okay, so I gotta talk to Agnes. The junior boys have finished their kneel and jump, so you guys know. Angutilli taakku makkunnersangi pianittut, utaqqituinnarnialerpugut. We'll wait for the female juniors to finish. Gemma. Olivia. Who's my other one? Who am I missing? Yeah, I know, Emily. I know. That's why I just told that to Doug and all them too. Doug and Billy O, so they can hear it. Hopefully they will. It's all gonna be given tomorrow morning anyway. Yeah. So I'm missing a player here. We have time. We have time. Jim, so check the boys here. Make sure their names are all listed here. Your name should be in here. You can even put, since it's Jim Day, you can put Underwood beside it if you want to. If that's what we'll call it. Next one. Who signed up for head pull? You and I. Scratch. He scratch. What? One arm? Yeah. That's very big. I never practiced it. Really? You can't do one hand? What? Hey, could I get my name tag? I'm just gonna go to the restaurant real quick. Hey. We ready for the beat? I'll do one hand, but I won't do head pull. Those guys will flip me over. No, it's too dangerous for you. Launch me to the other side. Where's your name? I can't see. Well, I guess I'm not on it. Yeah, I'm not on it. Cool. So only Nick's gonna do it. Should we let them? Okay. We can't see it. Got it? The junior girls are now done. We'll be finalizing the category on who's first, second, and third. Just a nice quick reminder to all you athletes out there, please put all the garbage in the garbage, please, and your plastic bottles in the recycle bins. Qujannamiik. Thank you. I'm still finalizing the results for the junior kneel jump boys and girls. Coaches, plan for the one-arm reach as our next event at 2 o'clock. We'll be starting one-hand reach at 2 o'clock, so athletes, you'll need to be here a little early so we can verify that you are here. Coaches, one-hand reach. know we may be missing some athletes and coaches, but just so coaches are aware, media, spectators, the amended proposed schedule has been approved. So the proposed schedule that you saw yesterday on the board has been approved. I do have some of the schedule sheets here for coaches. If you'd like to have one, I can pass them out for you for that amended new schedule. All right, we're gonna get ready to start the open male one-hand reach. Open males competing in one-hand reach, go ahead and come on down. We're gonna make sure you're here, get you checked off, and make sure we're ready to go for the one-hand reach. Ai, pauserneq tassani killeqarpoq. Massakkut unamminissamut allannguuteqarsimagamik siullermik head pullertussaagaluarami taanna nassuiaappara, niaqoq qiterutaasalerluni imminut noqqoruulluni. Taava allannguutigivaat massakkut one hand reacherteqalerami. Qanoruna. Ikusik siffiamik ileriarlugu. Timi isikka tunngatissinnaallugit assa illuanut balanceralugu. Balanceralugu. Taava balance nassaarigaanni ikusip siffiamik attuunngasoq uninngatiinnarlugu, balancerisaq assak attoriartarpaat qummut, puiseera imaluunniit una nivinngasikasik attoriartarpaat. Taava attoraanni inuit kisimik natermiilertarput. Seeqqut isikkallu tamarmik natermik attuuteqqusaanngillat. Taanna angitinik kisimik unammissutigineqartarpoq AWG nalaani. Taava sungiussimanagu balancemik ujaasinartorujussuuvoq. Aallaqqaammut timi ammooqaterujussuarlugu natermik tutsingajallugu ilinniartarpaa balance nassaariniarsaralugu. Taava timi oqimaasisaa siammartiteqqasarami. Taava periarneq portusiartuaartarpoq qiteq qummut siaariartuaarluni ilikkariartuaarlugu. Massakkut angutit atii taagertipput. Taakku taagiitigalugit paasiniarpaat maaniinnersut imaluunniit soorlu ulloqeqqarnerminni anisimanersut. Taava taakku tulleriiaanerit atiitiinnavissapput periarnerit tamarmik. Aamma taanna periarneq pingasut misiliisarput. Periarnermut ataatsimi tamarmik peqqaarlutik taava aappassaa aamma taamatut tulleriiaallutik periaqattaartarput. Niels Jørgen Petersen aamma kissassernermik aallartittarpoq. Taava kissassernermi one hand reach. Portussuseq aalajangersimasoq nassaarilaariarlugu. One foot. Two foot. Alaskan. Niels Jørgen. Airplane. Aana. Kissassernermi 1 meter 22 kissassiitigisarpaat. Taava unamminermi aallartittarpoq 1 meter 37 centimeter. Taava qullariartuaartarpoq 10 centimeterikkaarlugit. Kissassernermi 1 meter 22-riarlutit, unamminerit aallartippat 1 meter 37-mut aallartikkiarlugit, taassuma kingorna tamarmik periareerpata qullartarpaat 10 centimeter, taava tullinnguulluni 1,47. Strike the target, bring that hand back down, show control before you set your body down, then you can set your body down. You can balance. Tassa massakkut inatsisaa nassuiaappai. Not your fist. Flat hand and over it. Sumiuunnerluni apeqqutaalluni periaasi assigiinnik ajoramik, taava immikkut Arctic Winter Gamesimut inatsisileernikuupput. Allamiut assatik tillussilersutut peqillugu periarsinnaasarami, kisianni Arctic Winter Gamesimi ituma tamaat tunngassooq natermut. Natermut tunngasissaq. Tassa taanna assigiinngissutigivaa. Taava balance eqqartorpai periarnermi, periareernermilu akuerisaasut sorliinersut. Taava minutsilersortarput pingasut 3 minut periarnermut ataatsimik naleqarpoq. Taava pingajussaat 2 minut ingerlappata dommerip talinnik kivissavaa oqarluni 1 minute, 1 minutsiinnanngortoq. Taava unammisussaq eqqumaffigissavaa qanoq sivisutigisumik periarfissaqarnerluni periarnissaminut. Nalinginnaasukuluusarpoq isikka aappaa siaarneralugu aappaa peqillugu. Taakku balancerisaramik soorlu modvægteralugu qummut attoriarnerani taava tunnermi sukkavallarami timi natermut tukkiartinnginniassammat paarisinnaaniassagami timi atassami periareernermi. Taava assigiinngitsunik teknikkeqartarpoq soorlu siffiata nalaani saaneq tassunga parnaarinneqarsinnaavoq ikusik, atassami soorlu inissillugu imaluunniit suli ammut qeqqaniitinneralugu inissinneqarsinnaavoq. Taava eqqumaffiginiagassaavoq tassani periarnermi qiteq natermut qaninnerippat attorsinnaasaq pukkinnerusarami. Taava ilikkariartuaarnerani qiteq qummut qerattariartuaaruni attorsinnaasaq portuliartortarami taava qummoornerusinnaajaatsilertarami. Taava tassani nukiit ilikkartarput. Warm up and the practice is at 4 feet. Stance for the start, balance body on one arm with elbow tucked into the naanganut. They gotta keep their balance until they, with their other hand, touch the target. After they touch the target, they gotta put their hand down, reaching hand down to show their balance and their control. Three tries per height and 3 minutes per attempt. Just for your information. Isiginnaartuuneq aamma nassuiaappaa qanoq ittut periartarnersut. Taava ikusik. Aap, tassa massakkut takusinnaassasitut one hand reachimik kissasserput. Taava tassa imaappoq one hand reachimi assaat illuanik balanci nassaariarlugu arsaat attorneqassooq. Taava timi tamarmi qangatassooq niut. Taava arsaat attorneqarluni. Taava attorunikku assartik natermut uterteqqissuaat, seeqqutik imaluunniit niutik natermut tutsinnerusaarlugit. Taamaalillutik soorlu seeqquminnik attortorunikku nateq ajutuussapput. Tamarmik pingasoriarput periartinneqassapput.